Mahaunga! Wai wai! Nei! Matahauariki! Ngā mahunga! Tinana! Ei! Ia! Ha ha! Ai! Aue! Ai! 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 Ah! Taua manu! Engari ka kite koe i te mana o te hau. Me pēnā rawa te hurihuri o tō tewhatewha, kia rite ki ngā hau a Tāwhirimātea. Ā, tēnā, mātaki, titiro, kia rongo koe i te hāwerawera o te atua o te whānau hau. Ū, taku patu, taku patu, taku mana tapu, taku mauri ora. Hei hono te rangi, hei ahono te rangi. Mauri ora e. Ko au a Tāwhirimātea, te atua o te whānau hau. Kāre au i whakaae kia wehe ō tātou mātua. Taurekareka koutou! Anei tāu tāne. Tuaui ki mua i a Tūkāraerae! Ka mate, ka mate, ka ora, ka ora. Tapoko atu, toromi atu koe Tangaroa, Tūparara, patua! E rukutia, rukutia, ki raro, ki runga! Ka hutia e au ō huruhuru e rongo! Ka tipu. Haumi e! Tanuku e! Ka rea. Ana e tū. Ka takoto te mānuka. Pai tū, pai hinga! Ka oho te pō, ka rongo te pō. Ka rongo te ao, ka oho ki tua. Ka oho ki waho, ka oho ki nā koro mātua. Kua mārama koe, he mana nui tō te hau. Ko Tāwhirimātea te atua o te whānau hau. Kia rite. Tūkāraerae! Tūparara! Poua! Poua! Marangai areare! Whakawaerengatia mai te ara matua ki a koe Tāne te Tokorangi. Whakawhiritia mai te ara rewa ki a koe Tāwhirimātea. Whakamarinotia mai te ara pari ki a koe Tangaroa. Whakapoupoua mai te ara tohitū ki a koe Tūmātauenga. Whakaiotia mai te ara rongo ki a koe Tūrongo. Whakamatūria mai te ara pū ki a koe Haumia Tiketike. Whakatuturua mai te ara tapu.